A hmasa bik ah nunnak le caan a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantuk in caan ka hun hmuh khawh ve caah Gospel Ministry International cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ṭhan ka duh. Nihin ni caan ah kan zapi te thla thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal ca kan hngalh lengmangmi chung ka rak rel lai. Johan dal hnih caang khatnak in sau nawn te caang hra tiang kha ka hun rel lai. Nihnih hnu ah khin Galilee ram Kana khua ah nupi ṭhitnak a um. Jesuh nu kha cuka ah cun a um i Jesuh le a zultu hna zong kha nupi ṭhitnak puai ah khan an sawm hna. Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chimh. Jesuh nih cun ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo, ka caan pei a phan rih lo cu tiah a ti. Jesuh nu nih cun sinum pawl cu aan chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Judah mi nih kut ṭawlnak kongah phung an ngei i cu bantukin kut i ṭawlnak caah cun lung ralca paruk an chiah. Ralca pakhat nih cun ti kalan pakul le 30 karlak cio an tlum. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i, Hi ralca ah hin ti rawn hna u, tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu ti kha tlawmpal in hei than u law rawl donghnak tlangtla tu kha hei pe u, tiah a ti hna. An hei pek i mitsur zu ah aa cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo. Ti a thantu sinum nih khan cun an hngalh ko. Cucaah nupi ṭhitu pa kha a auh i midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa ah an dinh tawn hna, cun an i zat hnuah cun a sawhsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiangin naa chiah rih tiah ti kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Nihin ni ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi hi Kana khua nupi ṭhitnak puai ah Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahnak a si. Hi khuaruahhar a tuahnak hi Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi vialte lakah a hmasa bikmi a si ti kha kan hngalh lengmangmi kha a si. Nihnih hnu ah khin a timi hi zeidah a si tiah cun Baibal sining tlawmpal kan hun zoh si ahcun Nathaniel a hun auh dih hnu i nihnih hnu tinak kha a si. Jesuh cu nihnih hnu ah khan Galilee ram Kana khua nupi ṭhitnak a um ti si. Kana khua nupi ṭhitnak a um tikah cuka zawn ah Jesuh Khrih zong cu hun sawm a si ve i a zultu hna zong an hun sawm hna tikah cucun an hun kalnak te kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cu mitsur zu an hun hmannak puai ahcun ruahlopi in an hmanmi mitsur zu kha a hun dih tikah cun Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a hun chimhmi a si. Hika zawn ah nupi ṭhitnak puai ah Judah mi nih an hmanmi cu mitsur zu a si ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Jesuh Khrih nih nupi ṭhitnak puai a kalmi hi a thiangmi ṭhitumnak tiah kan ti ahcun cucu kan hun fian bik ding a si hnga. Jesuh Khrih nih a hei kal hnawhmi nupi ṭhitnak hi duh paoh in mah lungtho in nulepa hnatlaknak zong tel loin tuahmi nupi ṭhitnak hmun a si lo ti kha kan hun hngalh dingah chimchih ka duh. Anmah phung ning tein hun tuahmi ningcang tein nulepa hnatlaknak zong a simi nupi ṭhitnak ah khan a hun kalnak a si ti te kha kan fian dingah hun chim ka duh. Puai kan tuah tik cio ah hin kan Laimi sining in kan chim ahcun kan nupi ṭhitnak le va ngeihnak ti bantuk ṭhitumnak kan tuah tikah a tam deuh cu sathi kan luanh tawn. Sinain annih Judah phung ahcun mitsur zu tu kha an rak i pekmi, an ri danghmi a si. Cu bantukin ṭhitumnak hun tuah tikah hin kan chumhmi si zongah kan pekmi hna le kan danghmi hna a dih tikah zeitluk in dah lungre a theih ti kha a tongmi nih tampi chim hlan in kan hngalh dihmi a si. Kan tonmi kanmah le sining cio in chim cio ahcun tampi kan ton ciomi um hnga. Chim duhmi cu hika zawn ah puai ah a. A rak rami hna dangh dingin an timhmi mitsur zu a dih tikah tlangtlatu pawl zeitluk in dah an lungre a theih lai ti hi cucu kan hei purhdah khawhmi a si. Khelkhat in chim sun an hmai thikhal hna a chuak lai, an ning hna zak lai, an thlan hrapi hna a puak lai. Zeitindah kan tuah lai i zeitindah kan pek ti hna lai ti hi tlangtlatu cu zeitluk in dah an lungre a theih lai ti hi cucu purhdah khawhmi a si. Cu bantukin mitsur zu a hun dih tikah cun Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a va chimh. Hika zawn te a pakhatnak ah thlarau thazaang i lak dingin sawm kan duh hna. Mitsur zu a hun dih tikah Jesuh Khrih a nu taksa in a hringtu Jesuh a nu nih cun Jesuh Khrih hi zei bantuk minung dah a si ti hi fiang tein a hngalhmi a si. Ka fapa hi taksa in ka hrinmi a si natein thlarau ah Messiah a si ti hi fiang tuk in a hngalh caah zeizong vialte tuah khotu a fapa Jesuh Khrih kha a va chimh. Hika zawn te hi ka hun char duhmi, ka hun duh tukmi cu kan harsatnak le kan tuar inmi, kan hmai thikhal a chuakmi, kan thlan hripuak in kan tuar inmi kong ah hin minung kan sinak ah kan ton inmi aa khat cio lai lo. Kan harsatnak hi keimah nih ka harnak hi midang caah cun phundang pi zong a si kho men. Midang nih an tuar inmi keimah caah cun phundang pi zong a si kho men. Sinain chim ka duhmi cu kan tuar inmi ah hin i khat hlah hmanh sehlaw vawlei cungah ningzahnak a tong bal lomi le ngaihchiatnak a tong bal lomi tu cu kan um bak lo ti hi kan nun ah a fiangmi bak a si. Cu bantuk kan tonmi sining chungah Jesuh Khrih a nu nih cun ahodah ka fuh pet lai ti hi fiang tein a hngalhmi si. Hawi dawt hna nihin ni ah nu le pa u le nau hna kan nunnak ah kan tonmi sining ah hin kan fuhpatmi minung hi kan i pelh lo ding a biapi taktak. Kan fuhpatnak hmun hi kan i pelh lo ding a biapi taktak. Minung hna nih caan tampi ah kan fuhpatmi hna hi kan dawtmi hna hawikom hna an si lo ah kan bochanmi hna kan upatmi hna nulepa dirhmun in a kan dirpiaktu hna an si zongah kanmah a kan hringtu kan nu le kan pa lila an si zongah kan u le kan nau sinah cucu chim kan hmang ṭheo tawn. Mi zeimaw cu nungak le tlangval kong in kan chim si ahcun thinlung a kuaimi tampi vawlei ah hin um a si. Thinlung hun kuai tikah hin a kan daw biktu tiah kan ruahmi hna sinah kan chimnak zong tampi um kho men. Nihin ni ah kan mino tampi hna nan lungthin a fahnak, nan thinlung a kuainak, a dangdang in nan tonmi ruangah nan ngaihchiatnak vialte hi nan hawikom sinah, nan dawt bikmi hna sinah chim hmasa hi a fawi taktakmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nu Mary nih cun a minung hawi sinah chim si loin zeizong vialte tuah kho dihtu Messiah Jesuh Khrih sinah a chimnak hi kan nun ah thazaang i lak hna usih ti kha dotkhatnak ah chim ka duh. Minung le minung hi kan thinlung sining i chim caan a um ko. A pelh tiah ka ti duhnak a si lo. Asinatein kan minung hawi sinah caan tampi ah kan fuhpanh hmasa tikah an kan dawt tuk rua tiah kan rak ruahmi hna hi caan tampi ah cun kan keng lei in nam a kan sawhtu minung an rak tam tuk. Cucaah mifim zeimawzat nih an chimmi cu kan ral a ngan bikmi kan timi cu kan dawt bikmi hna chung tiah kan rak ruahmi hna, kan dawt bikmi hna tiah kan rak ruahmi hna, kan komh bikmi hna tiah kan ruahmi hna chungin an rak si ṭheo tawn ee tiah an rak timi hi kan nun ah a ka hngalhter ṭhan ngaingai ve keimah pumpak nun zongah. Cucaah keimah nun hrim zongah kaa seh chihmi cu ka tuar inmi pastor ka ṭuannak ah Pastor kan ṭuannak ah hin duhtu zazat, duh lotu zazat karlak ah rian kan ṭuan tikah cu bantuk i an kan duhtu le an kan duh lotu kar i rian ka ṭuan tikah ka tuar inmi vialte ka minung hawi sinah chim ding a rak si lo hi ta ti hi hi Baibal nih in fiang tuk in ka nun ah thazaang a ka pek ve. Kan Pathian sinah hin chim hmasa bik ding nun kha Jesuh Khrih a nu nun nih a kan cawnpiakmi a si. Minung dawtnak kan timi hi rikhiahmi chungah um peng. Kan hun tawh lai tiah kan hun ti ba ah khin chuncha bantukin kan hun kal hnawh hnik tikah a kan tlautakmi tam tuk an um. Cucaah kan nun chungah pakhat le pakhat i dawt hi a ṭha tuk. Pathian zong nih a kan duhpiakmi le a kan cawnpiakmi a si natein kan dawt bik ding le kan duh bik ding le kan fuhpanh bik ding cu Bawipa lawnglawng a si ti kha hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Kan harsat caan ah kan hmai thi khal a chuak. chuah caan ah kan thlan a chuah caan ah kan fuhpanhnak hmun kan i palh sual a si ahcun double in a let hnih in tuar in a fawite. Kan dawt tuk ko rua tiah kan rak ruahmi hna sinah kan va chim tikah a kan daw tukmi caan tampi cun an lo natein kan um lo karah mi sinah kan thangtu an kan chiat caan tampi um i kan mual an kan phawh caan tampi um i kan lungthin chung i a ummi kan chim hna nak kha kan mual phohnak lila an can caan tampi um. Cucaah a let hnih in kan tuar in caan hi tampi um i kan i pelh sual lo ding a biapi tuk. Kei cu ka ti lengmang, kan tonmi ah hin Bawipa hi chim hmasa ko hna usih. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai tiah kan Khrihfa labu chungah a ummi kha kan hun theih lengmang mi si. Kan harnak vialte hi Jesuh chimh ning kha cucu a biapi taktak mi si. Kan chimhnak hmun le kan fuhpalhnak hmun kan i palh sual ah si cun kan harsatnak hi a letlet in kan harsatnak hi aa thuat khomi zong a si. Hika zawn ah Jesuh nu nih cun Jesuh a hun chimh tikah Jesuh Khrih nih ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo, ka caan pei a phan rih lo cu tiah a ti. Jesuh Khrih nih hin Messiah a sinak hi zapi lakah hun chim ding ah a caan a phan rih lo tiah a tinak kha a si. Asinatein hun chimh top komi cu Jesuh nih zeitindah a hun leh hna ṭhan tiah cun Jesuh nu nih cun sinum pawl cu aan chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna tiah a ti. A tanglei ah Jesuh Khrih nih sinum pawl ralca chungah ti a rawnternak hna kha kan hun hmuhmi a si. Hika zawn ah a karlak te ah pahnihnak ah thazaang hun i lak dingin thazaang lakṭi dingin sawm kaan duhmi hna cu Jesuh nu nih cun sinum pawl cu aan chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Hika zawn ah kan Pathian nih Jesuh Khrih nih a kan hngalhtermi, a kan chimhmi Baibal in a kan chimhmi hi tuah ding kan rian a si. A kan chimh ve ṭung hi kan tuah ṭung lo ahcun pakpalawng men a si lai kan harsatnak zong kha. Jesuh nih a kan hngalhtermi cu re a theimi le thilritmi hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kaan pek hna lai, kei ka seihnam cu a bei a nuam i a zaang, tiah a kan ti. Kanmah tein kan seihnam kan i phorh chung paoh cu kan thilrit kan i phor kho bak lai lo. Jesuh Khrih nih a kan hngalhtermi, a kan chimhmi, kan nun ah kan thilrihnak vialte, kan seihnam vialte kanmah tein phorh si loin amah Jesuh sinah chiah dih, amah seihnam tu i phorh ding kha cucu a biapi taktakmi a si. Caan tampi ah kanmah tein kan i phorh khawh lo tikah kan minung hawi kha phorhpi dingin kan sawm ṭheo tawn hna. An kan bawmh caan zeimawzat a um ko. Cu hlan deuh i ka hun chim bantukin sinain minung cu rikhiahmi a ummi kan si caah a dih a dongh tiang taktak ṭuanvo a kan latu hi minung kan si bal lo. Minung nih ṭuanvo an kan lak lai tiah kan i ruahchan tuk tik i an kan lak lo tikah kan thinlung ah fahnak hmape a tang tawn. Sinain Jesuh Khrih cu kan Pathian cu zeitik hmanh ah a kan deuh bal lotu, a kan daw biktu a si caah amah nih a kan chimhmi tuah kha cucu kan rian ngan taktak ah kan chiah ve ding a pahnihnak ah thazaang lak dingin sawm kan duhmi hna a si. Judah mi nih kut ṭawlnak kongah phung an ngei i cu bantukin kut i ṭawlnak caah cun lungralca paruk an chiah. Ralca pakhat nih cun ti kalan pakul le sawmthum karlak cio an tlum a ti. Judah mi nih hin rawl an ei hlan ah kut ṭawlnak phung an ngei ti si. Judah mi phung an ngeih dan cu kan hngalh dih bantukin Ṭialmi phung hmanh hi zaruk le 13 an ngei. Ka in chimmi cu a thong in an ngeih ti si. Phung ṭengnge kan timi pawl cu a tam tuk an va ngeihmi hna an si. Pupa cawnpiaknak zong an va ngei rih. Cu bantukin an ngeihmi sining ah hin rawl an ei hlan ah kut ṭawlnak hna an rak ngeihmi ah hin ralca paruk an chiah i cu ralca pakhat ah cun kalan pakul in 30 aa tlum ti si. Paruk cu kan van tuak si ahcun 30 in kan tuak sun 180 kalan aa tlum hnga. Cu bantuk ralca paruk nih cun kalan cu zatzat a tlummi nih cun an kut an i ṭawl tawn ti si. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i, "Hi ralca ah hin ti rawn hna u," tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu ti kha tlawmpal in hei than u law rawl danghnak tlangtla tu kha hei pe u, tiah a ti hna, a ti. An phung ah kut ṭawlnak phung an rak ngeihmi kalan hi 180 hrawng a si, ralca in paruk a si ti kha ka hun chim cia bantukin paruk kan timi nambar hi Judah mi caah Kan hun chim si ahcun a tling lomi number tinak a si. Tahchunhnak in kan chim cun pasarih a si ahcun a tlingmi number ti bantuk phun khin paruk khi a tling lomi number a si. Judah mi nih zeitluk hmanh in an phung kong ah hin felfai tuk in an rak kalpi ko na tein Jesuh taktak tel lo nun cu a tlin lonak a langhternak a si. A ṭha taktak ka duh taktak. An nunnak ah anmah te cun kan i zuam ser i kan phung ning in kan kal an ti tuk na tein ralca sining ah khan an nunnak an hun phum tikah a cu ralca paruk nih a langhtermi cu a tling lomi phung a si tinak a si. Cucaah Jesuh Khrih zong nih a langhtermi a chimmi cu phung hi hrawh dingah ka ra lo i tlintertu dingah ka ra tiah a tinak zong kha hika zawn sining he aa pehtlai ngaingaimi a si. Jesuh Khrih nih cu mitsur zu a dih cangmi cu ti kha liam thluahmah in rawng u tiah a ti tikah a cung i ka chim bantukin sinum pawl nih cun Jesuh chim ning tein an tuah tikah cun mitsur zu a thaw taktakmi aa cang ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih chim ning tein a tuahmi hna nun ahcun tlamtlinnak a umnak kha hika hmun ah fiang tein kan hmuh khawh. Judah phung in a rak tling lomi minung sinah an i zuam siak ko nain a rak tling lomi kha Jesuh Khrih aa tel ahcun a tlin dihnak kha kan hmuh khawh. Nihin ni ah minung sinak in kan i zuam siakmi a tampi ko lai, kan ṭhatnak zong a tampi ko lai natein khamhnak kan timi hi Jesuh zumh loin a tlin khawh lonak zong hika fiang tein kan hmuh khawh. Caan tampi ah Khrihfa mi hna nih kan i cawnpiak tikah tuahsernak in vanram a kai ding phun in kan i, kan i cawnpiak ṭheo tawn. Tuahsernak hi a ṭha lo ka tinak a si lo natein cu tuahsernak ṭha kan timi cu khamhnak a co cangmi hna nun ah a hei langmi theipar tu a si. Zumhnak a ngeimi hna nun nih a hei hrinmi tu a si ti kha fiang tein kan hngalh ding a biapi tuk. Ka hun peh duh rihmi cu zeidah a si ti a si cun kan nunnak an zeitluk in vawlei sinak in kan ṭha ko, kan i zuam sek ko kan ti zongah Jesuh kan ngeih taktak lo ahcun tlamtlinnak taktak nun kan ngei kho lo ti kha hi nun nih a fianter. Cucaah nihin ni ah hin kan nun ah hin Jesuh nun kan ngei taktak maw? Jesuh nun taktak kan ngeih lo i khamhnak taktak kan co lo ahcun zungzal nunnak zong kan co kho lai lo. Vawlei le a chung ummi vialte kan ngeih dih ko zongah vawlei hi a ningpin kan ngeih ko zongah Jesuh kan ngeih lo ahcun pakpalawng nun a si lai. Nihin ni ah cucu fiang tein kan hngalh hau. Ṭaih in dot nga pi panga le paruk kan ngeih ko zongah motor ṭha ṭha kan ngeih ko zongah zeizong vialte kan ngeih ko zongah Jesuh ngeih lomi nun cu a carmi nun a hninghno lomi nun a sinak kha hika fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Ti kha tlawmpal in hei than u law rawl danghnak tlangtla tu kha hei pe u tiah a ti hna. An hei pek i mitsur zu ah aa cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo. Ti a thentu sinum nih khan cun a hngalh ko tiah a ti. Rawl danghnak tlangtla tu kha an hei pek tikah cun cu mitsur zu cu a hun teh tikah cun hi mitsur zu hi khuazei in dah a rat ti kha a hngal lo ee a ti. Sihmanhsehlaw sinum nih cun ti a rawngtu nih cun an hngalh ti. Hika zawn ah kan nun ah hin kan ruah ding a biapi taktakmi cu zeitluk hmanh in biaknak upa tlangtlatu kan si ko zongah Jesuh nun taktak kan teh ve lo ahcun Messiah Jesuh Khrih a sinak le kan Pathian sinak taktak hi hngalh khawh rak si ṭheo lo. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi hi upa dirhmun zongah bia a chim lo. Hika zawn ah sinum hna nih an theihmi kha tlangtlatu nih a thei bak lo. Tlangtlatu kan timi nih a sawh duhmi cu biaknak lei upatu tinak si. Caan tampi ah biaknak ah kan i pe tuk nain biakinn duhtu cu kan si nain Jesuh duh lomi rianṭuantu kan tam tuk. Biakinn ahcun kan buai sek ko, kan buai kan ti, rian a kaa met lo ah kan ti lio ah Jesuh rak ngeih lo a fawi te. Nihin ni ah dawtmi nu le pa u le nau hna, hawi le kom hna, Jesuh ngeih lo pin maw biakinn rian kan ṭuan tuk sual a si ahcun kan thluachuahnak cu zeimawzat a va um ve ko sawk hnga natein cu nih cun kan nun taktak a tlai kho tawn lo. Biakinn rian ah kan fel bantukin Jesuh theihnak ah hin a fiangmi nun kan ngeih a hau. Jesuh kha a pakhatnak ah Bawipa kha a pakhatnak ah kan chiah peng ding a biapi taktakmi hika hmun ah sinak a si. Cucaah hika zawn ah zeitindah aa hun ti rih ti cun cucaah nupi ṭhitu pa kha a auh i midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa ah an dinh tawn hna cun an i zat hnu ah cun a sawhsawh kha an pek hna sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiang in naa chiah rih tiah a ti. Ti hika zawn te hi a donghnak bik ah thazaang kan hun lak kan hun i laknak dingah chim ka duhmi si. Midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik kha a hmasa an dinh tawn hna i cun an i zat hnu a sawhsawh an pek hna ti si. Judah sining zong ah hin a hmasa a rami hi mitsur zu a ṭhami an pek hna i a donghnak hlei lei hi cu a thaw deuh lomi a cang ṭheo tawn. An dinmi ah hin a thaw deuh ti lo ti kha a si ṭheo tawn. Cucu puai umtuning zong a si ko. Puai kan tuah tikah a thi a thianghlim deuh le a ṭha deuh cu a hmaisa i a rami nih ei din tawn a si. A donghnak cu a thur deuh kan ti hnga ma cawhmoih deuhmi le a caan ah cun a tin hmanh tin ṭheo a si lo. Hi bantuk in hika zawn ah zeidah langhter duh ti si ahcun hika zawn Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahnak ah hin ti kha mitsur zu ah a canter mi hi a dongh tiang a thlum peng i a thaw peng ti kha hika zawn nih a langhter mi si. Biaknak dang kan timi Khrihfa biaknak a si lomi pawl hi an i cawnpiaknak hi a ṭha tuk tawn ve ko. Asinain a dih a dongh tiang kan zoh ahcun khamhnak kong ah le thawhṭhannak kong ah Khrihfa mi bantuk an rak si lo. An i cawnpiaknak ah tuahsernak ṭha na ngeih ahcun tuahsernak ṭha na tuah ruangah na comi tampi a ṭhami na co lai ti kha tampi i cawnpiak a si tampi kan chim ti lai lo. Khrihfa mi zong nih kan i cawnpiak ve ko. Asinatein ka chim cia bang kannih cu kan tuahsernak kha a hmasa a ra bal lo. Midang biaknak vawlei cungah biaknak ngan kan timi kan zapi nih kan hngalh dih bantuk biaknak ngan cu pali um i biaknak a hmemi cu tampi um i cu biaknak dang pawl nih cun tuahsernak ṭha kha hmai ah an sat tawn. Kannih nih cun tuahsernak kha hmai ah kan sat bal lo. Jesuh Khrih a kan khamhnak kha kan cohlan i kan zumh ahcun kan tuahsernak tu a ṭhat awk si ti kha ka chim ciami hun nolh ṭhan ka duh i biaknak dang nih cun an tuahmi an tuahsernak kha caan tampi ah an ri bochan tawn na tein khamhnak tiang taktak a phan khomi biaknak a si lonak hika nih fiang tein a langhter i Khrihfa mi hna kan zumhmi Jesuh Khrih a zumtu hna nun cu Jesuh kan zumhnak ruangah a hram zongah a thlum i a lai zongah a thlum i a donghnak zongah a thlum pengmi biaknak ngeitu kan si ti kha fiang tein hi nih na kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih a hun thlenmi ti kha mitsur zu a hun cantermi nun cu zeitik hmanh ah a thlum peng i a thaw peng ti kha hi nih hin a kan hmuhsakmi a si. Cucaah Khrihfa kan sinak ah hin lungawṭawmnak ngei hna hlah usih. Hi tluk a ṭhami le a thlummi Pathian nih a kan dawt tukmi biaknak mi nih an kan hlawt hmanh ah Bawipa nih cun zeitik hmanh ah a kan hlawt lonak kan biaknak hi kan i nunpi ding le kan i lawmhpi ding le kan i hnangampi ding cucu a biapi taktakmi a si. Biaknak nih hin kan nun ah kan nih caan kan chim cun Khrihfa biaknak nih hin kan nun ah hnangampinak taktak daihnak taktak le chunglei lawmhnak taktak a chuahpi lo ahcun cu kan biakmi cu lunghrinh awk ngaingai a si hnga. Nihin ni ah kan i fian sual lo a si ahcun Jesuh sawm ko hna usih. Kan sining vialte Bawipa chim ko hna usih. Kan harnak vialte si zongah Bawipa lawnglawng nih a kan chan khawhmi le a kan chawn khawhmi a si. Kanmah tein a kal kho lomi kan nun ram hi Bawipa nih a kan pom cawi lo le amah nih a kan kar hlanpi lo ahcun kar khat te hmanh a kar khomi kan um lo ti kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi si. A donghnak lei tiah voikhat cu Catherine Marshall timi hi an pa nih a thih tak i a ngaih a chia tuk te si. Vale nih thih tak cu zeitluk in dah a va har lai cucu kan hngalh dihmi a si. A ngaih a chiat tuk tikah hin nung nai a thimi dirhmun bantukin dirhmun ngei lo bantuk pin a um. A nung ko nain a thimi bantuk pi khan a um ve ti si. Nung na thi kan timi hi khel khat in kan ruah cun ya kan nun ko cun kan thi hnga ti khi ruah awk um hnga nain cucu mifim mi tampi. tampi nih an ṭialmi cu kan nun ko bu zongah a thimi bantukin a zen a zeng veimi bantuk kan um caan tampi an um ti si. Cu bantuk cu zeitik ah dah kan um ti sun kan lung a rawh tuk caan le kan ngaih a chiat tuk caan le harsatnak nih a kan den tuk caan ah cucu kan um ṭheo tawn i cu bantuk in Catherine Marshall cu a vapa nih a hun thih tak tikah nungna a thimi bantuk um i a hawinu nih a zoh lengmang i a zaang a fak tuk. Thlarau ram ah hin Bawipa dawtnak a tep taktak cangmi hna nih cun thlarau ram ah zawnruahnak an ngei peng. Ka Pathian nih a kan dawt bantukin a dawtnak hna hi thei ve hna seh ti zawnruahnak an ngei peng. Nahchuahnak le ziarngeihnak an nun ram ah um lo. Zei ruangah an nun ram ah Bawipa nih pei hmunhma a lak cu. Cu bantukin Rebecca Bart timi a hawinu nih a zoh lengmang i a zaang hi a fak tuk i ka mawnu bia pakhat kaan chim lai ee a ti. Keimah zong hi ka nunnak hi ka thinlung tikhor hi a ro bak in a rak ro bal a ti. Ka tuar in mi fahnak nih hin ka thinlung hi a ro tar bak a ro tar i ti zong a put kho ti lo i a hninghno kho ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka dawt tuk i a hun ka hngalhter ṭhanmi cu zeiruang ah dah na harnak vialte na ka chimh lo ti kha a ka hngalhter tikah Bawipa ka hun chimh tikah ka thinlung a rocarmi ka thinlung tikhor a romi cu ti a hun put ṭhan i a hninghno ṭhan i nihin ni ah lunglawm tein ka um ṭhan khawhnak a si. Cucaah na harnak vialte Jesuh kan chimh ko la tiah a hun ti tikah cu a hawinu nih cun cuti a si ahcun a ti i cu bantukin a hun ruahnak a pekmi cungah Jesuh an hun chimh tikah cun a nun ah khuaruahhar in thlennak nun a ngei ti kha carelmi nih tampi nan hun hngalhmi chungin hun nolh ṭhan ka duhmi si. Nihin ni ah na thinlung a rocar tukmi ka thinlung a rocar tukmi kan ram kong a si zongah pumpak kan nun ram zongah mi nih an kan theihpiak lomi fahnak le tuarnak le mitthli tlaknak le hmai thikhal chuahnak ningzahnak vialte hi Jesuh kan chimh lo ahcun kanmah tein kar kan hlang kho lai lo. Kan thin a rit peng lai i kan zaang a dam kho lai lo. Kan retheih ding vialte Bawipa nih a kan theihpiak dih cang caah Bawipa nih a kan dawt khunnak ka hun teh khunnak cu kan har ding vialte a theih tuk cang caah dawh a phi a kan pek cia dih cang cu. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu kaan teipiak cang hna ti zong a kan ti. Nan retheihnak vialte ka sinah rak ṭhum u a kan ti. Ka seihnam i bei u a kan tinak hi kanmah seihnam in vawlei hi karpi i tim hna hlah usih. Bawipa sawm bu tein le kan sining vialte hi Bawipa chim ko hna usih. Cu Bawipa kan chimhmi cu a lak in a kan kirter lai lo. Minung cu caan tampi ah hetchat la maw tiah ka fak lak in tha dihlak in kan chimh hna man ah an kan ruah piak lo caan le zei an kan rel piak lo caan tam tuk um sihmanhsehlaw Bawipa cu zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo tu a kan dawpiktu kan sining bangin a kan cohlangtu le kan sualnak vialte a kan ngaithiam dihtu kan sining vialte cungah a kan daw biktu a sinak kha ruat ṭhan buin hika zawn ah khuaruahhar in Bawipa nih kan nun ram ah rian a ṭuannak dingah hin Mary nih Jesuh a chimh i sinum sinah a chimhmi hna an tuah bantukin kan sining dihlak chim hna usilaw Bawipa nih a kan hngalhtermi Cathiang nih a kan hngalhtermi nun in kar kan hlan khawhnak dingah nihin ni thawngṭha nih a kan sawm duhmi si. Kan zapi te caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.